tmurt imedyazen. Macahu yessawalen i tafrara, macahu yettɛuzzun imeyyazen, macahu yetteddun ɣef usigna, macahu Si Muḥ d Sliman Ɛazem, macahu jebden ma d Sidi Qala, macahu d Ṛebbi i ten-irefden, macahu Ṛebbi mačči d menwala. Ɣef tmedyazt n tziri, teddez temhrazt ubeḥri. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer la chaîne YouTube Tala n Tmusni. Aql-aɣ dima lwaḥi d umɣar azemni neɣ d umedyaz ameqqran, mu neqqar Sidi Qala n At Jlil. Da, deg uḥric iɛeddan, newwi-d taqsiṭ n tsekkurt. Ass-a, ad d-nawi yiwet n teqsiṭ i yellan teṭṭul, yerna s wazal-is, tayi d taqsiṭ, ayen imu neqqar taqsiṭ n leṭyur. Amek i tebda teqsiṭ-a? Tenna-yak Taninna, asmi tebɣa ad tejwej, nnejmaɛen-as-d akkit leṭyur. Mkul wa yebɣa ad tt-yaɣ. Nnejmaɛen-as-d akk leṭyur, mkul wa yebɣa ad tt-yaɣ. Dɣa Taninna tebɣa ad tesseḥḍer inagan. Tesseḥḍer-d akk lewḥuc, lɣaba, neɣ iɣersiwen i yellan deg lɣaba, d inagan. Tenna-yasen, kul wa ad d-yefk tamusni-ines, u nekki ad sleɣ i wakken ad xtireɣ ṭṭir i yi-iɛejben neɣ ṭṭir i yi-iwulmen i wakken ad t-aɣeɣ. D taqsiṭ i yellan meqqret, teqsiṭ-agi, d acu tesɛa lemɛani d imeqqranen, anda tettak-aɣ-d tudert, neɣ anda tettak-aɣ-d amek amdan ittewwi-d ad iɛic, neɣ anda tiqsiṭ-agi tettak-aɣ-d tizemniyin anda ad nuḥwaǧ di ddunit-nneɣ s umata, neɣ ulamma deg la vie quotidienne-nneɣ. Buh, i tazwara, leṭyur-agi mi nnejmaɛen, neɣ iɣersiwen-agi mi nnejmaɛen, nnan-as i yisɣi, siwel-d ay isɣi, d kečči i d ameqqran n leṭyur. Isɣi d acu i sen-d-yenna? Taninna ma d ay taɣeḍ, d nekk i d aɛerḍi n leḍyur. Lmakla-w, lmakla-w ad am-tt-mleɣ, d aksum izeddin i lfaṭur. Llebsa-w, ladɣa teẓriḍ, d ccac yuraden i lmeqṣur. Isɣi yebɣa ad d-yatiri Taninna, neɣ icekkeṛ-d iman-is i wakken ad yaɣ Taninna. Tenna-yas Taninna, neɣ yerna yenna-yas yesɣi-ayi d yiwen umeslay i yellan icbeḥ aṭas, d yiwen umeslay i yellan yettak-aɣ-d afud i wakken ad nwali la vie, neɣ i wakken ad nwali tudert akken yettwata lḥal. Yerna-yas-d yesɣi-ayi, yenna-yi baba cfiɣ-as, d imeslayen i yellan ay aytma d lewhayem, d imeslayen i yellan ttaken-aɣ-d afud, neɣ ttaken-aɣ-d afud i wakken ad nwali ddunit-ayi akken iqum, neɣ ad s-nefk azal i yal taswiɛt deg ddunit-nneɣ. Yenna-yi baba cfiɣ-as, ccbaḥa n yiger d imɣi, ccbaḥa n tefsut d iɣi, ccbaḥa n unebdu d tirni, ccbaḥa n lexrif d tilwi, ccbaḥa n ccetwa d timsi, lqum icerṭ awezɣi. Ẓer ay aytma ahen imeslayen. Yenna-yi baba cfiɣ-as, ccbaḥa n yiger d imɣi. Iger ay aytma, d acu i d ccbaḥa-ines? D imɣi-nni i d-ittemɣay akken. Acu yebɣa ad d-yini? Ad neṭṭil ɣer ccbaḥa n yiger, ad neṭṭil ɣer ccbaḥa n ddunit, ad neṭṭil ɣer ccbaḥa n yiṭij, ad neṭṭil ɣer ccbaḥa n tṣebḥit, ad neṭṭil ɣer ccbaḥa n tmeddit. Ccbaḥa n tefsut d iɣi. D acu i d ccbaḥa n tefsut? D iɣi. Ma tesweḍ akken iɣi, neɣ ma tesweḍ akken iɣi i yellan yettarra-d tudert deg lweqt unebdu. Ccbaḥa unebdu d tirni, ccbaḥa unebdu, asmi ara leggwin, asmi ara d-ilḥeq ṣṣif, ad yeqqar yiger-nni, ad yeqqar yimɣi-nni, ad t-id-kmasin lɛibad d tirni, d tinna i d ccbaḥa unebdu. Ccbaḥa n lexrif d tilwi. D acu i d ccbaḥa n lexrif? Ma ad jemɛen lɛibad iliɣman. Ccbaḥa n ccetwa d timsi. Ccbaḥa n ccetwa, ma ad nejmaɛen akken lɛibad, ad qqimen ɣer lkanun, wa ad d-iḥekku i wa, wa ad d-iḥekku i wa, wa ad ineṣṣeḥ wa, neɣ wa ad d-ittak tizemniyin i wa, wa ad d-iḥekku i wa tiqsiṭin-nni n zik. Umbeɛd ɣer la fin inna-yak lqum icerreṭ awezɣi. Ma teẓreḍ akk leɛfayes-ayi, neɣ ma teẓreḍ akk leḥwaǧ-ayi, ayɣer ad cerṭeḍ awezɣi? Ayɣer ad cerṭeḍ ayen ur d-iwi ara ad tcerṭeḍ? D aya ay aytma, d yiwen umeslay i yellan, ma nezmer ad d-nini, ilaq ad tfarṣeḍ tagnit uqbel ad truḥ, ad tfarṣeḍ taṣḥiḥt-ik uqbel ad tenneɣlakeḍ, ad tfarṣeḍ temẓi-inek uqbel ad tuɣaleḍ d amɣar, ad tfarṣeḍ, ad tefkeḍ azal i kullec uqbel ad ifat lawan. Akka, akken qqaren, newweḍ-d ɣer taggara. Ad s-nkemmel, ncallah, ad s-nkemmel deg wussan i d-iteddun, ad s-nkemmel deg wussan i d-iteddun, anda ad neɛreḍ ad d-nawi aṭas n temzemniyin deg teqsiṭ-ayi, neɛreḍ ad d-nawi aṭas n yisefra deg teqsiṭ-ayi i yesɛan azal d ameqqran. Neǧǧa-yawen sser d liser, fi laman.